bakunzi ba Silviki TV ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Uyu munsi nashaka kubereka ingene jewe nteka icayi kiryoshe, icayi gituma umubiri umererwa neza. Ndaja gukoresha, reka ndabereke ivyo nja gukoresha. Hariho amata ari demi écrémé. Ni ukuvuga yuko aya mata baba bayagabanijemwo amavuta, ntabakiri amavuta yose. Ego bituma umuntu atagira ibinure vyinshi mu mubiri, kuko ibinure vyinshi si vyiza. Amata ari demi écrémé ni meza ku bantu bamaze gukura. Ego hanyuma ikindi nja gukoresha, reka aya mata tuyasuke, ndayasuke ngaha muri iyi tasi. Ego nja gukoresha itasi y'amata, hanyuma ni bole sitasi. Hanyuma ndaja gukoresha n'amazi, nayo namaze gusuka muri bole, amazi meza. Ngo amazi ni ubuzima. Hanyuma ikindi nja gukoresha ni amayani. Amayani rero muraja kuntunga, namaze kuyakura muri ambaraje yayo, ariko ni amayani asanzwe bita thé noir. Abantu benshi barayakunda, bakunda thé noir, ni nayo yoroshe no kuronka, anazimbutse. Aya rero ni amayani nakuye i Burundi, icayi c'i Burundi kiryoshe cane gose. Ego ndaja kugiteka nicasha ndakibereka ingene kizoba kimeze. Hanyuma ikindi nja gukoresha ni ico bita clou de girofle. Muraja kuntunga clou de girofle, sinzi ukuntu bayita mu Kirundi. Abakeneye kuyimenya ngira ngo mwobaza aboba bayizi, canke mukaja nko kuri Google mukaraba ingene bayita mu zindi ndimi. Hanyuma reka ndayisuke ngaha kugira ngo muyibone ingene iba imeze. Clou de girofle ni utuntu tumeze gutya. Ego ngira ngo mwayibonye, imeze nk'agasumari, ngira ngo niyo mpamvu bayise clou de girofle. Ego hanyuma iyi clou de girofle ifise ivyiza vyinshi mu mubiri. Iri muri bimwe bita ngo antioxidant. Ego iratuma umuntu amererwa neza, akagira amagara meza, irafasha igitigu kumererwa neza, n'ibindi vyinshi. Uwo bakeneye kubimenya vyose yoja nko kuri Google akaraba ivyiza vya clou de girofle. Hama ikindi ngira nkoreshe ni mante. Mante nayo nyene sinzi ingene bayita mu Kirundi n'ukuri. Iyi ngiyi jewe nayikuye mu murima iwanje, ngiyi inye, murabona ukuntu itotahaye. Nayo ni nziza. Uzi ingene kamota neza kamante. Umenga noca nguma ndakimotereza. Kamota neza cane gose. Hanyuma kiretse n'aka kamoto kako, nobabwira yuko mante ari ikintu ciza mu mubiri. Ituma umuntu agira amafere. Ego fere mu Kirundi coco niki. Hariho ibintu twize bigoye gusigura mu Kirundi, muraja kuntunga. Ego iratuma umuntu agira fere, hanyuma igatuma umuntu agira digestion neza, ivyo wariye bikagutemba neza. Hanyuma ikindi nja gukoresha, ariko coco nja kugukoresha icayi
ciwanje cahiye, nico bita kanere. Iyi kanere iri en poudre, ego ni agafu, mugabo hariho izindi kanere zimeze ukuntu no kwita ni zimeze nk'agakoni, ni nk'agashishwa k'ikintu, ego nako jewe nja kugakoresha mu kibanza c'isukari. Jewe sinkunda isukari kubera ko isukari kimwe iravyibusha, hanyuma ikindi igatuma umuntu agira ibigwara vy'urusukari, imwe ituma umuntu agwara za diabete. Rero nibi nja gukoresha murabibonye. Reka rero dutangure guteka icayi cacu. N'isafuriya yanje namaze kuyitegura, ndabanza sukemwo amazi. Ego y'amazi yanje ndayasutse mu isafuriya, hanyuma nce sukamwo amata, ego nce shiramwo agacanwa, natse umucanwa wanje, amashiga yanje hari igihe angabira, reka natse aya anye turabe mpindure shire ngaha ashire kuri aya. Hanyuma ikindi rero nshashiramwo uwo mwanya ngira shiremwo amayani. Ya mayani yanje nise tevere, ngira ndayashiremwo kubera ko nja gushiramwo mante, singira amayani menshi, kandi n'icayi mwabonye ko ntatetse cishi kubera ko abakinywa tutari benshi uwo mwanya. Ariko wewe ushaka kugira icayi cishi bivanye nabo ugiha, ego vyose birashoboka. Rero na mante kubera nakoze icayi gike, nja gushiramwo aka kababi kamwe gusa. N'ahandi ucumenga uri kunywa umuti w'ikirundi. Ego reka shiremwo iyi mante. Hanyuma ikindi ngira shiremwo ni clou de girofle, nayo nyene kubera ko icayi atari cinshi, nja gushiramwo udutete nkatunga clou de girofle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clou de girofle 10 turakwiye. Ego natwo nyene utugira bivanye n'ico wewe ushaka, n'akanovera ushaka. Aga clou de girofle kameze karafise ukuntu kagomba kurura. Hama ikindi nibagiye kubabwira nuko clou de girofle iratuma nk'umuntu afise ububabare mu menyo bugabanuka nk'iyo yihekenye, eka nuko kuyinywa mu cayi navyo nyene birafasha. Nuko rero murabona yuko namaze gushirako icayi canje, hasigaye ko nshirako umurumyo. Ndakirumye ndindire yuko kija kubira, hama duce tukinywa. Ego reka turindire gishe, murakoze. Kirahiye kigira gishe, murabona yuko kibize, ca nzimya umucanwa. Ego hanyuma namaze gutegura itase nziza isukuye. Ego murabona yuko nayogeje isa neza. Kugira ugire amagara meza utegerezwa no kugira n'isuku. Hanyuma rero ico cayi canje ngira nshaka gisuka kugira ngo tuje kucihereza. Ego murabona ngira ndakimimine kubera ko aya mayane
namwe y'ikirundi nyene, murabona ingene gisa, nakayi gasa neza, nticirabura cane kandi nticera gose. Ego ngesuke no mu yindi tase kubera ko tuja kukinywa turi babiri. Nuko akamante nashizemwo kanyibukije abazungu bo ngaha, nibo uja wumva ngo ça c'est de mon jardin, ngo c'est bio. Nanje natetse akamante ka bio. Ego nuko rero bakunzi bacu, icayi canje kirahiye, uwo bari hafi asimbe dusangire, nubwo nasutse itase zibiri gusa, uwo bari hafi noca agasimba noteka kandi. Nuko rero mugire ibihe vyiza, ndabifurije umunsi mwiza. Bye bye.